jaˇ ve G'uiˬsha gu laˇ ve awˬ yanˇ awˬ pon bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ kaꞈ teˇ ti lo chehˇ ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ g'a k'awꞈ piˇ daꞈ ve htaꞈ pa taw, bon uiˍ jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh tehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn peu-eˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu teˇ tawn htaꞈ g'aw ve awˬ hk'aw lo teˇ geh ngaˬ hui nyi ma gu tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 20, ka naˉ 21 hpehꞈ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 20, ka naˉ 21 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Nawˬ hui geh dawˇ sha tuˬ cawˬ piˇ-oˆ. Awˬ pa ngaˬ htaꞈ peu laˇ ve hk'e, ngaˬ htawˇ nawˬ hui htaꞈ peu laˇ ve yoˬ tehꞈ, yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e awˬ lawn lonˉ teh leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ le k'oˆ k'o, kanˉ htaꞈ te-a veuˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ lawn lonˉ teh leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui kanˉ htaꞈ te ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, kanˉ te ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui caˇ tuˬ teˇ hpaˍ g'a caˇ ve hk'a shuˍ, kanˉ maˇ te ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, haˍ g'awˇ k'ai ve, caˇ maˇ lawꞈ ve le, laiˉ ceuˬ g'a tuˬ g'a hkanˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ yehˇ lawꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ puiˉ ve yoˬ. G'a hpuˇ g'a hkanˍ puiˉ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui chi kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, teˇ nyi le le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e le ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui nyi ma, ngaˬ hui ve uˉ nawꞈ nehˆ htaꞈ yehˇ leh g'a te k'ai chehˇ ve teˇ hpaˍ laiˉ maˬ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Tawˇ paˉ te k'o hk'e, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi Yeˍruˆsaˍlehnˍ bon yehˬ lonˉ awˬ hk'aw lo yawˇ bon maˍ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ na nyi hkawˇ teˇ hpaˍ na nyi piˇ ve yoˬ. Nawˬ aˬ ma a shu ve a hkaw-anˬ g'a ve htaꞈ pa taw leh, nawˬ chi hk'e le te ve le. Aˬ ma pa taw chi hk'e te maˍ ve le. Nawˬ a shu ve a hkaw-anˬ g'a ve le k'oˆ leh na nyi piˇ ve yoˬ. Chi teˇ hk'aˇ lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ yawˇ hk'awꞈ piˇ ve tawˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ awˬ hk'e a, yawˇ hui na ve a hpiˍ htaꞈ yawˇ k'awꞈ yawˇ hk'awꞈ piˇ ve maˇ heˆ le. Yawˇ na nyi hkawˇ teˇ maˬ k'awꞈ na nyi piˇ ve htaꞈ g'a k'awꞈ mawˬ ve yoˬ. Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ htaꞈ iˉ kaˆ tuˬ paˍ Yoˇhanˬ yawˇ te chehˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo a shu a hkaw-anˬ g'a leh te ve le tehꞈ nawˬ hui dawˇ ve le k'oˆ leh, k'awꞈ na nyi piˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ maˬ htaꞈ g'a k'awꞈ mawˬ ve yoˬ. Oˇ htaˇ Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ tawˇ chaw k'oˆ k'oˆ daꞈ leh le, tawˇ tshehˆ te daꞈ ve awˬ hk'aw lo, kehˬ hk'e k'o hk'e ngaˬ hui Yoˇhanˬ iˉ kaˆ tuˬ paˍ lehˬ, chaw laiˉ g'aˇ awˬ pon le yuˬ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh yawˇ htaꞈ maˇ heˆ heˆ ve ngaˬ hui k'oˆ ve yoˬ law k'o kaꞈ, ngaˬ hui yaꞈ paˍ hpehꞈ tuˬ yoˬ k'oˆ leh, awˬ leh meuˇ hk'e k'oˆ le, ngaˬ hui maˇ shiˍ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ k'oˆ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ hui chi ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ, ngaˬ hui ve nyi ma, chi ve nyiˇ maˬ caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve awˬ hk'aw lo g'a yehˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, na g'a hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui awˉ lawˉ puiˉ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, aˬ ma ve le k'oˆ k'o hk'e, tcuh puiˉ tuˬ loˍ ve, kanˉ te tuˬ awˬ pon k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ tcuh puiˉ paˍ loˍ ve yoˬ. Kanˉ shehˍ hpaˇ cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Kanˉ shehˍ hpaˇ cawˬ htaˇ ngaˬ hui kanˉ te paˍ kaꞈ cawˬ ve hk'a shuˍ, kanˉ shehˍ hpaˇ leh kanˉ te paˍ chi lehˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ chehˇ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha lehˬ kanˉ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ chehˇ ve awˬ hk'aw lo, kanˉ htaꞈ te tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui bon liˇ shiˉ liˇ teˇ hpaˍ leh hpaˍ shaˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ ma teˇ hpaˍ g'a mawˬ le k'oˆ k'o, awˉ lawˉ puiˉ teˇ maˬ hpaˍ shaˍ laiˉ maˬ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve teˇ maˬ lehˬ, aˬ ma le, maˍ piˇ shiˆ piˇ leh le, kanˉ te chehˇ ve k'oˆ ve g'a mawˬ ve. Maˍ piˇ shiˆ piˇ ve kanˉ htaꞈ te ve awˬ hk'aw lo yawˇ hui uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon te chehˇ ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ lehˬ, awˉ lawˉ puiˉ teˇ maˬ yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, aˬ ma le k'oˆ k'o, yawˇ hui yonˍ ve awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve, yawˇ hui ve yonˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ chi chi mi mi hk'a dehꞈ chehˇ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ hui yonˍ taˍ ve hk'e yawˇ hui kanˉ te chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, shehˆ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo chi aˬ ma le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui te ve taˇ heꞈ htaꞈ pa taw leh te tawˆ la ve kanˉ teˇ hpaˍ laiˉ ceuˬ htaꞈ uiˍ la mvuh la tuˬ te chehˇ ve k'oˆ ve, chi kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o hk'e, ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ yonˍ hk'aˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ maˇ g'a. Aˬ ma pa taw le k'oˆ k'o hk'e, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yonˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui kanˉ te ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ lehˬ, aˬ ma te le k'oˆ k'o, tawˇ paˉ te k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha ve ha lehˬ bon hkawˇ maˍ piˇ ve chi ve kaꞈ kanˉ te chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ ceˬ te chehˇ ve le, chaw yaˇ teˇ hpaˍ caˉ daꞈ k'aw daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ ceuˬ te chehˇ ve teˇ hpaˍ le, chi kaꞈ ngaˬ hui kanˉ te chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o chi ve hk'a shuˍ ngaˬ hui chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ maˇ k'oˆ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hpawˇ maˇ k'oˆ, bon liˇ shiˉ liˇ hpawˇ kaꞈ maˇ k'oˆ le, chi ve lehˬ ngaˬ hui uiˍ laˇ daꞈ laˇ tuˬ awˬ pon kanˉ te chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ leuˉ leh te tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o oˇ hk'e le ngaˬ hui chi kanˉ te hpehꞈ g'a tuˬ awˬ pon chi awˬ hk'e a shu loˍ ve le. Kanˉ tcuh piˇ paˍ loˍ ve yoˬ. Kanˉ shehˍ hpaˇ loˍ ve yoˬ. Kanˉ shehˍ hpaˇ chi kaꞈ kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ ca tuˬ loˍ ve yoˬ. Tcuh piˇ leh te htaˇ kanˉ kaꞈ te g'a ve hk'a shuˍ le. Tcuh piˇ leh te htaˇ kanˉ te paˍ kaꞈ cawˬ la leh uiˍ la daꞈ la ve kanˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, naˍ baˆ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo chi aˬ htoꞈ ma ve awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ le k'oˆ k'o, awˬ yanˇ cawˬ htaˇ kanˉ htaꞈ g'a te ve yoˬ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Aˬ ma pa taw leh awˬ yanˇ cawˬ htaˇ kanˉ htaꞈ g'a te ve le k'oˆ ve le. K'awꞈ nyaˇ nyi sheˍ le ngaˬ hui G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ k'awꞈ nyaˇ nyi sheˍ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htawˇ kaꞈ 40 nyi 40 haˉ biˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve le. Hk'e k'o, Noˉaꞈ haw loꞈ k'oˍ lonˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ k'awꞈ nyaˇ nyi le. G'uiˬsha chi iˉ kaˆ htuꞈ piˇ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, 40 nyi 40 haˉ yoˬ kaꞈ kaꞈ le. K'oˆ gaˇ ve chi tawˇ hkawˇ liꞈ mehˆ chi teˇ hpaˍ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ aˬ ma tawˇ yaw laˇ chehˇ le k'oˆ k'o hk'e a, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te htawˇ awˬ yanˇ cawˬ ve yoˬ k'oˆ maˍ laˇ ve htaꞈ na g'a tcuh gaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o chaw yaˇ ve a shaꞈ kaꞈ awˬ yanˇ cawˬ ve, yaˇ ehˉ ve awˬ yanˇ, yaˇ nehˬ ve awˬ yanˇ, chaw mawˇ ve awˬ yanˇ k'oˆ leh, fuiˍ pehˍ leh chaw yaˇ teˇ hpaˍ yehˇ chehˇ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui hk'aˬ hk'e le ve kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a chehˇ leh g'a te ve htawˇ maˇ k'oˆ, yawˇ awˬ yanˇ yawˇ ceh ngaˬ hui g'a te chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw awˬ yanˇ cawˬ htaˇ kanˉ htaꞈ teˇ geh te tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ yanˇ cawˬ htaˇ kanˉ htaꞈ coˇ caˇ te tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ yonˍ ve teˇ ceuˬ ceh tiˉ cawˬ chehˇ ve maˇ heˆ le. Yonˍ ve lehˬ yonˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui k'oˆ puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui aˬ ma cawˬ tuˬ loˍ ve le k'oˆ k'o, G'uiˬsha ve shaˉ hkiˆ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yonˍ ve htaꞈ pa taw G'uiˬsha ve shaˉ hkiˆ cawˬ htaˇ, ngaˬ hui lehˬ yonˍ ve awˬ hk'aw lo kanˉ te ve law. Yonˍ ve awˬ hk'aw lo kanˉ hpehꞈ chehˇ ve law le. Yonˍ ve awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la chehˇ ve law. G'uiˬsha ve shaˉ hkiˆ hpehꞈ chehˇ ve law k'oˆ ve chi lehˬ, ngaˬ hui yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ cawˬ htaˇ kanˉ htaꞈ teˇ geh coˇ caˇ te tuˬ awˬ pon naˍ baˆ nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui lehˬ te luˬ shehˍ hpaˇ maˇ g'a hpehꞈ. Te daꞈ shehˍ hpaˇ, gu kawˬ shehˍ hpaˇ g'a hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui chi ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ htawˇ le, ngaˬ hui Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve maˇ k'oˆ le, ngaˬ hui maˇ mvuhˇ miˬ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ awˬ hk'aw lo te laˬ chehˇ ve lehˬ, bvuhꞈ viˇ leh awˬ yiꞈ kuiˉ puiˉ ve caˇ tuˬ htaꞈ tawˍ ve awˬ nyi tehꞈ k'oˆ leh shawˍ leh te laˬ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui chi hk'e le ve te laˬ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ aˬ ma te le k'oˆ k'o, te luˬ chehˇ ve chaw maˇ g'a hpehꞈ k'oˆ ve ceˇ. Te luˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ chehˇ law k'o, ngaˬ hui chi leuˉ leh dawˇ nyi tuˬ cawˬ la ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, shu htaꞈ te luˬ ve maˇ heˆ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ kaꞈ g'aˇ hteꞈ te luˬ te sheˆ ve awˬ hk'aw lo, daꞈ jaˇ ve mvuhˇ haw shaˉ htaꞈ hk'a dehꞈ g'awˬ g'a tuˬ, G'uiˬsha lehˬ naˍ hk'awˇ leh daꞈ jaˇ ve mvuhˇ haw shaˉ htaꞈ hpanˍ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, maˇ daꞈ ve mvuhˇ haw shaˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'awˬ ve htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi a shu yawˇ ve awˬ to htaꞈ luˬ k'ai sheˆ k'ai tuˬ awˬ pon ceh tiˉ maˇ heˆ. A shu yawˇ ve yehˬ k'a, a shu yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, a shu yawˇ ve kanˉ te chaw teˇ hpaˍ, yehˬ tcuhˉ k'aw taˍ ve teˇ hpaˍ le, luˬ ve shoˆ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ g'a hpuˇ chehˇ ve lehˬ, yaꞈ nyi shehˆ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo shaˍ tiꞈ piˇ gaˇ ve, bvuhꞈ viˇ leh awˬ yiꞈ kuiˉ puiˉ ve caˇ tuˬ htaꞈ tawˍ ve awˬ nyi hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, haꞈ ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ geh jaw k'ai-a veuˬ le. Teˇ geh jaw k'ai leh a shaꞈ teꞈ-a veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ le. Liꞈ hpu teˇ tawn htaꞈ g'aw gaˇ ve yoˬ. Nyi Tiˆmoˉseˍ ka naˉ uiˍ ve 4, ka naˉ 8 awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma k'oˆ taˍ le k'oˆ k'o, chi beuꞈ lehˬ hteˇ ve cawˇ ve shi uˉ tcuhˍ ngaˬ awˬ pon haꞈ shaˉ taˍ ve yoˬ. Awˬ nyi oˇ ve awˬ hk'aw lo hteˇ ve cawˇ ve suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ, shi uˉ tcuhˍ oˇ ve ngaˬ htaꞈ peꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ htaꞈ ceh tiˉ maˇ heˆ, yawˇ k'awꞈ tawˆ la tuˬ ve htaꞈ dawˇ law chehˇ ve chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ, hk'a peu-eˬ htaꞈ htawˇ yawˇ piˇ tuˬ yoˬ k'oˆ taˍ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui te chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ lehˬ aˬ ma le. Ngaˬ hui mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo shi uˉ tcuhˍ g'a tuˬ gu teh taˍ laˇ ve laꞈ shawˍ chi teˇ maˬ ngaˬ hui awˬ pon cawˬ k'oˆ leh, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ ka tiꞈ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui te ve hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo caˇ laˇ cawˬ taˍ ve yoˬ le. Daꞈ ve te ve maˇ k'oˆ, maˇ daꞈ ve te ve maˇ k'oˆ le. Hk'e k'o, daꞈ ve kanˉ te ve maˇ k'oˆ, maˇ daꞈ ve kanˉ te ve maˇ k'oˆ, chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve caˇ laˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te chehˇ ve hk'a peu-eˬ cawˬ chehˇ ve chi ve lehˬ, daꞈ jaˇ ve ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha ve awˬ bon laꞈ shawˍ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve awˬ bon laꞈ shawˍ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui awˬ leh meuˇ awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve lehˬ le, aˬ htoꞈ ma le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, mehˇchawˇma teˇ g'aˇ le, hpu nyiˉ pehꞈ ceh yawˇ taˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn ehˉ teˇ maˬ ngaˬ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ yawˇ g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Chaw laiˉ g'aˇ chi hpu chi ma ma taˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ le, mehˇchawˇma chi teˇ g'aˇ hpu pehꞈ nyiˉ pehꞈ ceh taˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ chi a, oˇ chaw chi teˇ g'aˇ lehˬ yawˇ geh cawˬ ve hk'a peu-eˬ taˇ ve yoˬ k'oˆ ve aꞈ, Liꞈ hpu chi awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve chi, aˬ ma ve aꞈ k'oˆ gaˇ ve le k'oˆ k'o, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo mehˆ hpfuhˇ htaꞈ nyi ve maˇ heˆ. Awˬ hkiˉ awˬ naˬ htaꞈ nyi ve maˇ heˆ le. Awˬ baˬ hpawˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ve maˇ heˆ le k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ nyi ve le k'oˆ k'o, ngaˬ hui awˬ to hk'aw lo ngaˬ hui dawˇ ve te ve taˇ heꞈ nyi ma taˍ hk'aˇ htaꞈ G'uiˬsha lehˬ nyi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon awˬ shinˉ piˇ laˇ naꞈ laˇ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hk'aˬ te chi te chehˇ ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui chehˇ sha cawˬ sha cawˬ piˇ kanˉ te ve teˇ ceuˬ le le awˬ hk'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha bon shinˉ g'aˇ k'awꞈ hkanˍ caˇ ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le k'awꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, teˇ geh kanˉ htaꞈ coˇ caˇ te a veuˬ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sha. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ daꞈ jaˇ ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh te ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ teˇ g'aˇ teˇ kaˬ chehˇ leh, teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ kanˉ awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha nawˬ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ hk'oˆ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh te ve yoˬ. Maˇ shuˍ daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a k'awꞈ chiˇ aꞈ leh te chehˇ ve, teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo kaꞈ chehˇ sha ve ha lehˬ ve loˍ ve hpu shi mawˇ jeˬ leh, awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ caˉ leh bon te piˇ sheˍ. Kanˉ htaꞈ coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ, G'uiˬsha ve shaˉ hkiˆ hpehꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ tuˬ, uiˍ la daꞈ la chehˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ tuˬ, yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ, awˬ moˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ geh teˇ pawˆ bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ htaꞈ hk'aw paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo Awˬ pa geh lawˬ hkawˇ ve yoˬ. A menˬ.